Let's go. Teman-teman, ini baksonya udah jadi. Tadi aku pesen bakso beranak jumbo, teman-teman. Ini cukup untuk 2-4 orang porsinya. Kalian kalau mau coba langsung datang aja ya ke sini. Nanti lokasinya aku tulis di deskripsi. Ini langsung aku cobain aja ya, teman-teman. Di sini juga ada kuahnya, teman-teman, tuh. Kuah bakso komplit. terus ya channel aku. Terima kasih. Dah, assalamualaikum. So.